Viljandi tuleviku ja Suurejani naiskonna ääreründaja Teisi Toomsalu siin tänase võiduvärava autor ka. Ei olnud päris nii mõeldud vist, aga ikkagi hea, kui niimoodi sisse läheb, eks ole? Jah, mõtlesin sõnderdada, aga jah, läks väravasse. Olite suures osas mängust ikkagi Tammeka surve all, et natukene oli raskus, aga võit tuli ära kaitsesse esita kindlalt. Oli täna kaitsesse edu võti? Jah, oli kindlasti. Mis nüüd edasi teha võiks, et teil on kirjas kaks võitu Tammekale, üks Kalju üle ja siis Viik Pärnuvaprusega nüüd, et mida teha, et hakata ka sealt tabeli eestpoolt rohkem teisi hammustama, mida saaks paremini teha? Rohkem väravaid lüüa? Jah, kindlasti. Teha rohkem seda mängu, minna kindlalt peale, et jah. Aga võib üldiselt tulemustega rahul olla selles mõttes, et see esimene ring on nüüd möödas kõigega korra mängitud? Kindlasti võiks paremini, aga ei saa kurta. Okei, tähelepanu su võistkonna juurde. Aitäh!